Kardong pini Newsfast Karbi Anglong berta kitanja Bangli samika cerong parpi aprangsi berta kipipen arjuita. Klikebra troksi KYF katalon keceng. Kivangji KYF aparman katalon along kuti isi atangka council budget along thapon popusi CEM pen kecakpon. Socheng development block arloke non puta IAY PMAYG ahemsu kitangte bulhublang. PWD adolong atengpi kacesai kapangceng. Klikebra troksi Karbi Youth Festival pinitara langso KPH aklam along pinijay me katengpen Karbi Anglong adang pen cenglok kaprek-kaprek a district along kedo a Karbi atum cingrum si ahin pen zona terang kedoan ang di ang don pen aterang tin rong ketong pen cengpon si Karlitang atumapan cekemo laso api KCS amaipu Chandra Singh Kro arideng pen song alama pangjarpon bangso amai along Chun bang EM barin Vidya Singh rong pipen mai cepahem kupon si alohi sarpuaman pen CEM tuliram rong hang cetong dun anparta MP Horen Singh be pen cenglok EM MAC lapen jutang kacing hon asongja po asongja piatum cetong dun si Klikebra troksi KYF alir alon pen katalon pon bangso amai along CEM tuliram rong hang kejai atengke council budget along kevangji KYF katalon aparman kuti isi atangka panong pon lopusi jakpon anparta sound system setame along tin achatai along council pensi pipon at polapen KYF aklam CCTV kamera setame bipon at po anparta bangso aklam along kepater tedji aphanta CEM ronghanga sanghu jakpon Karbi Youth Festival Karbi Risonim Soronga je katalon je aphan Karbi Autonomous Council pen dak Karbi Autonomous Council abajar long thapon pelang nilino ke cengsi lak phopen cenglok wangbom cuningan lak phokeplo lasi pininga bangke nili bajar long thapone lo non nifaing koi belonil tumke cengji laso jeklo lasi Karbi Risonim Soronga je katalon je aphan tangka poise ka doreji ke komcha jia phan Karbi Autonomous Council pen kuti sia tangka khapon lo pusi pangda kon lo don bagle tu lak phoke babangke tiri pi atuma phan lo lak phoke babangke tiri kama tuma phan lo pusi na tum phan pangda kon lo don bagle tu laso sound system parliament ki bijia phan Karbi Autonomous Council pen ke pining nam pondet po pusi na tum phan pangda kon lo don bagle tu lapen ke laso sound system bangke along tina teran along datuji hodak speaker doji along tina teran ka dak sound system doji hodak ta julong ji along tina teran ka along tina chatai sengmil jena chatai pen cenglok long mil jena chatai pen cenglok hola hawar pen keban hola hawar ateran ahem pen cenglok akapreka tim no thengpi pen cenglok laso diman da hodak sound system mang hodak pili at popusi nili keklem kon je pan bori pon popusi na tuman langcak na pilodon mang litum hawar atum cetang ke dolang hawaring ko rap trok wen langda non pli nang la lasi pli hawa aterang banda pini yang bong Karbi Autonomous Council pen non la ceklo jon thom jon pli pen kape tang pon je phan lamcak nang pilodon mang litum abi yang litum bang pendak hormu horta kape hinone da je phan dak kisia central committee along isi control room dopo holaga no thank you long da pining puan podaga control room dopo along tin da me CC camera ki feed aji pon si Karbi Autonomous Council pen CC camera ki feed aji phan si litum bori keklem pon je phan si pangda kon don mang litum mai judet api kaji ronghang pi clock tower pen cenglok no thengpi lapen kaprek get mate donri setame ing pupon News Text Report Newsfast Karbi Anglong
Socheng Development Block Arlo PMAYG IAY Ahemso Ketangte Aboy Ang Somlang Pinpur Me CEM Tuliram Ronghang Kaning Jepon ke Block Asor Hemso Ketangte Do Anta Pining Surihini Ra Ingkoy Aningkan Ang Bong Patang Et Nangji Jongsi Patangte Pulutangte JE BDO Aphan Hem Kang Sam Thap Et Jipu Pangdak Pon PMAY complete হয়েছে কোন কালে কমপ্লিট করব লাগে ডেডলাইন দেওয়া হয়েছে যদি নকরে তাহলে জিডি আরো ভিডিও উপৰত আমি এটা লস কৰি এই কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ইনকমপ্লিট PMAY ঘৰ আছে এই বছৰৰ ভিতৰত Bonta West Karbi Anglong Jirikindeng Along Kedu Socheng Development Block ke Council CEM Pen Kepang dak alam ke Niphan Marek Pupesi PMAYG IMSO Ketangte Pabui Hup Sido PMAYG IMSO Chot Kalisi Kedamtang IAY IMSO Setame Ketangte Abui Angsom Dolang Sonsi Kedamtang Surhinira Craner Cap and Cracer Cap Lapen Surhinira Cracer Cap and Inkoi Aningkan Penta Ketangte Anujok Parjap Kram Krumta Dupiglang Lapen la sonsi Chongkhili Arong Along Setami Kachi Ingleng Pi Amen Pen Kilongdun PMAYG Ahemsu Non Anta Anujok Arjap Prong Anchot Anvedlang Lapen Anujok Arjap Prong Apita BDO JE Atum Thangnat Abirta Avelang Lapen Kachi Ingleng Pi Pen Nangle Rapet PMAYG Ahemsu Anke Ketang Thailo Setami Kachi Ingleng Pi Aphan Kapanong Pipon PMAYG Ahemsu ke non anta patang pi pelang pusi berta nang pacini duntu hem pan ho la phang chu hem hay ho la kang bra hem hay ho la so hem pani si vet glo hala thala dai patang igalo man tang hello la kang bra hem ta la lon pare la akier kalari bit ane la so hem pani si vet glo litum ana lo patang e bang pare bang patang hello la chuning ha se bang hap ta bun nai hor lang le la dak bang patang igalo rodi patang e der lo Jirikindeng Pen Rajib Timung Newsfast Karbi Anglong Bokajan Police Station Angkang Atumi Arnikang Sampor 5 Khora Chitim Apor Malom Ihum Saijang Moiso Killing Pen Borpathar Anat Kedam Bomb Dumper NL 10AC 8830 Lapen Bornir Japan Dipu Taralangso Kedam Bomb Byte AS09F 0955 Kuligao Ahiti Along Kachitong Ajok Inut Bait Kevek Abangpu Adimalong Amat Apran Kedam Adungaray Atum Kethek Dunlong Atengki Dampar Abang Pachat Vik Pusi Than Adimalong Amat Apran Kedam Jui Abangpu Amen Dikiram Singnar Arta Flikebra Hini Ahem Lokhiram Singnar Arongasor Bornirja Deupani Pusi Pangthek Karlitang Dikiram Singnar ke Inut Pongsi Kibut Thekser Abangpu Tahai Pusi Pangthek Athe Bek Arlo Pongsi Do Lapen Non Flikebra Troxy Karbi Youth Festival Alongsi Kedam Bom Pusi Pangthek Alang Likopai Kelang No Ajok Pining Flikebra Troxy Karbi Youth Festival Rong Aje Along Pongsi Budunlong Ledetpo Halapu Pherangke Ananterang Pen Ajok Bokajan Police Atumaphan Birta PC Police Atum Adim Palesi Kithitang Abang Arpom Hum Ponji Aphan Saideng Ponlo Langche Thingpen Sarbinong Timung Newsfast Karbi Anglong Non malong so phan ber time ton sina For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. ber ta kang ton pen nang jiroi thulo Nijang Karbi Anglong District Arlo Kedo Jengkha Pen Dongkamukam Kacheleng Atowar Pi Adak Kedo Dera Aroy Athak Kedon Pon Adolong PWD Adolong
kinam tang surihini ra pressure cap aningkan salok pon pen non pining apor dami puthot nang kebak pangcheng ponlo lapen atheng pi hei hui che sai bom tanglo lapen nona bangki motor ihum ahum sole helat setami kaling lang nang do tanglo lasi non nangka hingno kapang cheng hut jongsi salok pon pe pulu tangte komantu ne apor si salok pon jilang ma monangka hingno thu the thu pik apor hut aphit anke radatum kedam ke bang kasik sak dokok ji puta chirok tok radatum pen ning jerinti lasila bangso PWD adolong tong sekot pen kahingno kecheng apor hut nang salok phit asonte me parji puta chirok tok radatum pen PWD department asor mate jasemet pet PWD EM aphan tuning report jengkha pen pabitro kathar Newsfast Karbi Anglong Pinya berta lansi pajudlo dume thakme kardong